Uluwatu. Uluwati lah. Uluwatu. Maksudnya antem cang Uluwati cainé. Tepis cang ka betih. Antem cang catik cainé. Tepis Aji Guru. Aduh, kéweh pada ngiring cang kéné. Ngiring nak sing tenteng-tentengan. Ngiring nak buda-budaan. Ngiring nak nyangkala. Déwéké jeg harus bisa masih buda. Aduh. Wéh, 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 wéh. Nyangkala nak buda to. Ageng dadi kéné nak buda jegég. siki nggih. Lalar napi? Lalar lépéng. Ah. Wéh. Lawar, lawar plék. Ah, lawar plék. Nggih. Lawar plék satu. Lawar plék aja. Iya, deh. Saya lawar semi ya. Semi apa? Semi plék. Wéh, Bli. Anak ada menu spesial ini. Apa tuh? Bébék dudu, bébék dudu. Hah? Bébék. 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 Ah, ada nih lawaran nih. Ada, ada, ada. Lah, banyak nang ada lawaran lo. Lihat dong, Mas. Adi misi, adi misi goyang-goyang kéto. Misi goyang. Bener-bener amat ya. Adi misi goyang adukang lawar. Yé, sing nawang, Bli, yén di warung Mén Negara, lawaré jaen karena goyangan negari. Oh, emen lawar, cit misi ngangsut ka tengébot, kéngkén artiné to? Yé, yén ka tengébot, bakeh ya rasa lawaré. Yén ngangsutné ka tengawan, kéngkén? Yén ka tengawan. tas latihané kan iya. Adi jak komplit nih, Mas. Makan, malu makan. Pasti kan, goyangannya kari gitu lah. Wéh, loh. Wéh. Né gedangé kuang mentetak gedangé. Lalah, sambalé lalah. Sing gedang gelem. Saur lagi. Ada lawan si saur. Oke. Oke. Tolong minta dana yang pada yang makan. Wéh, lo, lu main trek beli mana? Dong, lima. Bayar, nah. Wah. Aduh, aduh. Sulap dong siap ini, sulap dong siap. Siap. Ini nasi lawaran nih, siap. Adi, adi yang ngono kedan sulap nih, mungkin kedan bungut ya. Nah, siap dia lawaran dia. Ah, gimana, malih, Mas? Lo, ya, saya beli, lo. Siap, lo, Mas. Jagaté siap, siap. Ale, bengkok, ale, bengkok. Dong, ya, San. Ini kalau bekalan, nah. Bekalan nih, bekalan. Yuk, jalan. Ini loh. Ya, lah, kayak aneh. Gempa! Gempa! Adi kejar-kejar! Kéné ngalih, né madan tuak tenganan. Tengah tu kan? Tengah tuak, tengah yéh nyuh. Tuak nyuh itu kan? Isi tengah-tengah. Ya, ini nah. Dia bekalan lagi sih. Tuh. Napi, Bli Gedé? Sampun petak jenjang. Bli. Ya. Belum ke sana. Sampun kalang bumi. Di bumi kalang. Cang izin, cang kalang. Suruh mesti siap. Loh, loh, Nagari. Biasa kadang kuman, pesu ajung. Loh. Udah beli mau belanja, loh. Nah, ketemu baru. Nah, makin nuhun. Kan banyak hidung ya. Sekan ya, sekan aja. Nah, lebih-lebih, no. Oh, niki tua aja. Bilang atas nih, Kak. Lawar ketang lantang kéto, ci 300. Eh, apa? Lawaran goyang di negari, nak, Mas. Eh, jangan, jangan salah, bahan utamanya nak céléng, udah pasti mau sing ada céléng udah. Eh, bobo ke céléng. Gua kapan bikin cang siap isi baru. Céléng. Apa campur tuh, Dek? Sejak banyak tuh, ya. Apa nih, lagu belanja? Ampun, tahu lah, Bli. Bli rauh mriki kan, tiang ampun demen. Sing tadi itu ya nak mau dagang tuh, ada nak mau belanja, patut dia mau bayar. Bli, tiang ampun ngebati, mriki pada pedagang, ampun, tahu lah. Sing tadi itu mani Korean, beli gede, ben. Ini cuma Cang nyemak pisné. Sing sapih adané to. Ia nyak pis to. Ci maan, cang maan. Wéh, wéh, wéh. Ampun sapih, ampun sapih, ampun sapih. Ampun. Luh, mapan Luh sing nyak nyemak pis né. Nah, jadi. Eh, makan api. Kéwala ingetang mani kuang beli mai mablanja ka warung. Sing dadi sing mai. Eh, beli ja aman. Sekarang itu. Sekarang ada perawatan goyang itu rencana. Eh, goyangan api tadi beli naik ke telepon nang itu tengah mah. Eh, beli ngalih lawang ané lantang cara maro nah. Ané sing bretek to. Ada dong. Luh. Mapan né suba sanja. Beli nak tukang pajalan malu kema ka Banyuwangi. Hah? Ka Banyuwangi? Kalau Rena nih. Wéh. Wangi cek ayo makin gedé. Nah, kalau ada urusan bisnis kopra, kema malunya nah. Ada bisnis. Bisnis kental itu. Bisnis kopra. Pang ngidang iraga dini ada entik-entikan nyuh ngedéné. Nggih. Pang ngidang berkembang. Becik. Nah, Luh jani. Diana Negara. Nggih. Kalian malu ka Negara. Mani Korean beli lakar singgah mai minggu. Nggih, nggih. Bo, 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 bo. Ayo, bo, merasa nih, bo, merasa. Iya, iya, ke bawah dulu, eh. Aduh, aduh. Nah, seperti bal deh. Untuk apa? Beli kalau jalan. Kan tuh. Nah. Luh, Luh, yén kéné terus, yén kéné terus ada nak mablanja mai sing dén bang mayah, sejak rugi dong. Yé, yang penting ada negari demen. Yang penting iluh tiangé demen. Betul. Nah, jani mapan sing bang Luh mayah, jani nak kudiang né jani né. Beli masih ngaba tuh. Nah, tuh, eh. Katanya diriku. Né apa né? Oke. Di mémé ijo né, ada mapan dagang ada betelah, apa masih temen mémé asané kéné sing? Jelas lah. Jelas karena goyangan ledegan. Men yén dagang tas yang ada pipis ya kan? Bangkrut. Jangan. Coba jangan gelang mas kena, kalung mas kena, mas kena. Eh, ini apa nih? Eh, ini apa? Ya, apa ini? Jadi kita jadi nih. Eh, ada mémé. Oh, ada mémé jadi orang kerja benar. Nah, itu jalan-jalan. Ané gedéang muani jomot, bungut, bagus. Mua kepiuk bagusné. Terus keliwat bagusné. Adané I Negara. Panak ané luh, cekik, langsing, putih, kenyelné aduh, manis percis cara méméné. Né suba. Panaké daduané suba satmaka pengantungan idup di déwéké. Yén manurut nerusang bisnis dagangné, sajaba panak padidi. Kan benar kéto. Yén inget-inget tugas pidan umurné nuju warung, madagang di budi rombok. Rombok réot. Merah pada somi. Bilang coré Déwa Ratu. Ujan bales magrejek. Paling tiang ngajang dagang. Bocor, bocor, bocor. Di panas gedé, jak cara mapanggang di warung. Kéto inuh déwék pidan. Yén jani lir suba berubah 180,2500 derajat. Saking drastis berubah. Uli pidan rompok somi. Di Mesir, magenting jani. Yén pidan kapanasan raga, ibu kadi madagang, jani ba misi AC, dasa misi AC. Enduk kadén. Warung tiang ba matingkat dua. Kéto yén binané pidan ajak jani. Kéwala, pidan déwék nuju warung kanti gedé kéné, sing jadéné. Ulian dané Gusti Nyoman Dusan. Inan sigén ini dilingin anak, ngecor pesné. Sakala tiang orin, yén dadi dagang, raga harus buang. Kénkén carané pang pembeli tertarik. Yén suba pembeli tertarik, sinah ya bakal terpikat. Yén suba pembeli terpikat, sinah ya bakal nyantol. Nyantol. Yén jaman jani nah, dagang-dagang lén, apa anggo panglelanting, apa anggo pamancing? Jin, jimat, brerong, kéto anggo panglais, iraga lén. Sing level jalur kéto-kéto, jalur alami. Ngelah panak luh jegég. To jani anggo pamancing, anggo panglelanting. Apang liu saudagar-saudagar, pangedé-pangedé mablanja ka warung. Apa buin? Cara dané Gusti Nyoman Dusan, jeg ngecor pepisné. Oh. Yén dedingeh to, Mén. Sing jeg kesané jeg ngriung di kuping dingeh. Apa dingeh cening? Aduh, sing apa? Tuh, ané dingeh yang mara dodol kéngkén tuh. Ada nganggon tumbal kéto dingeh. Panglaris kéto yén iraga lén panak nganggon panglaris. Dong kéné carané mémé ngalih pipis tuh. Saja ya mura. Yén ngalih pipis, nak domba nak ada rejeki, nak ba masamah kéto nih. Inget kéto nih. Yén cara nak ngorang, nak roda mapiteh. Awas wong di duur terus. Ini mau bateng di betian kéto dia nih. dadi nutur rerama tulah idup kéto orang. Tapi di kebenaran cara jani. Pianak anak sayang ajak adin cang negari. Pantes mémé ngangon di negari tumbal to kéto. Dija sayang mémé ajak luh negari. Aduh, sing mémé orang tumbal. Nak anggo mancing-mancing bedik gén. Melian yén tumbal to ajak mancing to, Mé. Lian, lian tumbal ajak mancing gén. Ya. Iya, ngangon mémé pancingan, ah. Cuk, jahat sana di mémé, nah. Matre sana tak mémé tolong mémé. Jahat di mémé, nah. Mémé. Nang, nang, ingat, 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 boy. To bilang waé cening, man, kamu ke salon né ajak Diana. Ngomong, pedicure, manicure, krem, batik. Pedicure, manicure, mé aro, malah mémé kunusan. Anak terus, jadi cening ngelah bekel anggo meli cilak-cilak ke salon kéto. Itu orang cilak-cilak, lo api ajak penonton. Sodo, sodo. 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 Aduh, nang siap nih dah. Cara kembang api, bukunya. Kéngkén kembang api, Mé. Keplak, kawan belakang. Jadi, jadi, malah bekel, anggo ngomong kayas, anggo ngesep, dijo cening maan pipis. Cening orang ngelah demenan. Dadi sing naik motor aja, Mémé. Nyén mirip demenan cening. Yén Mémé dot nawang. Mai koné, Mé. Dong iluh ngelah demenan né, nang. Dadi dong sing orang aja, Mé. Ya, né nawang kan cuma dari. Dari anak. Tuh, yang sudah ini teman. Adi sing bingung mémé aku, adi. Jelas lah, sing bingung mémé, sing memunyi, Mé. Ada. Ada. Nang, nang, énggal, nang, énggal, nyén teman cening. Mémé dah jelas. Hah? Lanjut, oh, mémé dah jelas. Dah jelas, ya. Tentang tiang mémé tahu. Ida Gedé Suama, demen cening. Iya dong. Ané pripit bangka, to demen ceningé. Clicit sing kaé pripit. To demen ceningé. Iya, pripit cara mémé, untuk bagus, jamet, anteng. Sujatiné cang bingung uli keniané. Kéngkén. Mémé ngorang Ida Suama nak pait makilit, yén iluh ngorang baris. Mara madagang, mé onyang dagang sing ada bang mayah. Kéngkén sujatiné né. Cek aduh. Nah, ulian di luar negari to, jatuh cinta jadi suami aku, nawang dia. Wadah. Bener kok, minus setiap bulan keuangané, begitu kan jenengé. Yé, mémé, kéto carané ngomong. Patut, Bang Jamal. Ini, tetujon mémé jani nak ngalih kesugihan. betah. Yén di sing telah tuah nang ngidang suling anggon arak pangidih cangé kén mémé. Yén ngidang ja ngalih pipis pang ané melah to ja nang ané jelék-jelék. Kadi rasa ati. Ati anggon tuah yén ngidang dosan. Nah, nah, mani puan, mani puan, main ke itu. Jadi ke kina lagu ni dah. Patut siapa ya? Oh, ya, kéto, nyuh di ditu nak konden mangiris. Oh. Nah, kéto kan kalau ngiris. Nah, nah, itu. Yo, nah, kali. Nah, ini, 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 ini. Nah, ini, sama ada pes yang kencang ya, lah. Itu sekolah, eh. Ayo, jalan, eh. Hah? Apa kadén katipian di bini? Tumbén nepukin nak jegég janak kéné. Beli. Rasa suba makelo tiang ada di Buléléng. Sedeng melah jani tiang kacunduk ngajak ragan beli dini. Men apa tujuan to, men dadi té beli nawang. Kéné nyén unduké, Beli. Beli. Nah, tujuané tiang mai, tuah jagi ngruruh Ida I Gedé Suangga, Beli. Jagi mabuat pisan kayun tiang kacunduk sareng Ida. Kemudian ngalih nak sing ada. Beli ada dini, beli kanggoang kéngkén. Beli, tulungin ja tiang, pang mrasidayang tiang kacunduk sareng Ida. Nénén, nénén malah beli matakon. Men apa tujuan luh jeg sarat pesan luh lakar ketemu ngajak Ida I Gedé Suangga luh? Beli, nah tujuané tiang ngrereh Ida, jagi tunasin tiang piteket, Beli. Indik paris bapan tiang I Madé Raka, pang ten titiang iwang, riantukan Ida sané uning, Beli. Itu, nama, nama ini? Ini dulu. Yén alih ané suba-suba liwat sing kéto. Biasané dauh kali jani, Ida ada ditu di warung di Negara. Ida sedeng masandekan. Usan ngalap ané madan tu kéto. Ida ditu di warung di Negara, Ida masandekan patutné Ida parayunan, patutné Ida nginum ditu di warung di Negara. Pang tawang Ida, Ida I Gedé Suangga nak ngebul nyelo. Biasané di warung di Negara ajak para saudagar-saudagar. Lalan jani alih temu asik-asik beli tengah-tengah. Inggih, Beli. Pang turan legan Beliné ngetehin tiang, mangda mrasidayang tiang kacunduk sareng Ida, Beli. Ida jagi tunasin tiang piteket, indik paris ngedung bapan tiang I Madé Raka. Asik, asik. Jalan, jalan. Maksud ci? Soroh atu. Atu, ah? Atugel dini mabalik, atugel ditu mabalik. Atugel masih ditu. Atugel di warung punyanan. Atugel di jeroan cekian. Ih. Ci bodoh kan udah. Ih. Ih. Cice. Rame ci penontonnya. Tumben mau drama-drama. Ini pada ci drama gong. Drama gong. Drama gong wakilan Gianyar. Duta Kabupaten Gianyar. Gianyar nih bos senggol dong. Sebeng ngani ngurin senggol-senggol Gianyar nih bos senggol dong. Ben mani puan ci ngigel di Badung masih gitu. Badung nih bos senggol dong. Pokoknya intinya gini. Cing nani. Ci kan nawang. Engken. Buat nawang cang uling bahasa ci. Engken. Cai ngoyong di negara dini. Di Buleleng. Di Buleleng. Oh. Oh. Yé, mungkin Buleleng nak mula gitu nani. Cang terus terang nih mai. Engken. Bermasalah cang mai ini. Nyén ajak ci masalah. Ini orang-orang. Engken. Kurang cang cuma masalah. Kurang nang ci jumah. Ditu jumah cang. Oh, ditu jumah. Oh, jumah ci Seronggo. Yang ditu PJ ngadanu. Bermasalah jumah. Masalah ci kengken. Jujur cang mara nganten dugan Covid ini. Dugan Covid ini nani nganten. Dugan Covid ini cang nganten. Kengken nani. Ulian mabalik TikTok ini cang. Ulian mabalik TikTok nani. Mendrama sing ada ngalih. Oh. Di ada ngalih ini mau penonton. Kengken. Mencoblak-coblak. Nih aget ada penonton. Mem. Dugane cang ngigel drama di Tabanan. Kengken. Wah, Dewa Ratu. Penontonnya penabuh ajak jero mangku den mabalik. Nih aget ada penonton nih pejeng. Wah, pejeng dah. Wah, wah. Ah, kurang sih sebenarnya. Nah, kengken masalah caine. Gini, jangan ketemu ajak kurang jadi aplikasi TikTok tuh. Di TikTok? Di TikTok. Oh. Ulian goyang-goyang gini tuh. Ajak nih misi gini-gini tuh. Oh, tuh pargoy ada nih nani. Apa tuh? Pargoy. Apa artinya tuh? Tuh, kuning ngangguk-ngangguk tuh. Ngangguk-ngangguk bungut sih ya. Yé. Cai sing nawang. Ada nih gerak pargoy tuh gara-gara engken. Gara-gara engken. Gara-gara di Bali. Maksudnya? Pencetus gerak pargoy itu pertama kali adalah celuluk. Celuluk? Itu oleh celuluk. Celuluk pertama kali pencetus. Bungut cia. Ulian to cang miang kan? Ulian to miang kan? Sembeng kadén cang mara bangun gaya ni baca kopi. Kenapa gaya ni lagi? HP jemak semalu. HP jemak no. Update TikTok aru angun coy. Jangan lupa goyang. Isi goyang kurenan nani. Nanti kita live jam 7 pagi. Jangan lupa tap-tap layar, Cak. Ampe belah HP ne. Oh. Benyah satu. Begitu engken. Sing gaén kopi, gedeg basang. Gedeg basang, Nyai. Gedeg bungut cia. Tuh apa orang? Gedeg. Oh, gedeg. Sing gaén kopi, gedeg basang. Gedeg basang, Nyai. Begitu uliang nasi. Uliang, eh? Uliang. Yén ada nak lo to nak sing apa to adané engsap kan swadarma jadi kurenan to, uliang. Ci sing menghormati nak lo adané bedik-bedik uliang, ci. Men? Sing cocok uliang. Ada sing cocok. Karena cang yang tanda kamu. Si cang lagi uliang. Cing nani, nyén tanda nani kamu bener nani sing bani uliang. Yén cang uliang cang no. Ci itu bahasa ci. Men engké. Raga ada dini mudiang nih. Mudiang. Yé. Bener-bener ibu tadi ni nah. Apa? Ngiring jani lantas. Oh. Gusti Madé Dusan. Ajan. Ngiring Gusti Madé Dusan, oh. Jani Gusti Madé Dusan. Oh, sing itu. Inan sugih ya. Gusti Nyoman Dusan. Aduh, piye? Nani pepelé nani. Oh, piye? Sing kéné naki. Mumpung pang sing madrama dén. Maksud ya? Pedalem penontoné wadé. Oh, lén jani satuané. Wadih penonton. Kéngkén satuané. Jani kéné naké. Kéngkén. Ajak iraga ngaé, oh, apa to adané? Oh, tuh. Itu tuh, itu yang apa namanya? Apa orang? Itu tuh loh, Besti. Kamu nggak tahu? Nih, mengajak cang gendek. Oh, nih. Ya, anu, apa adané? Ngaé Jayaprana jak Layon Sari. Teater. Teater. Bang masa kini. Oh. Bang ngancan demen semeton jak drama. Benar. Kan boyong nih. Yén Jayaprana kan ada aja Patih Saunggaling tuh. Patih Saunggaling. Nyén dadi Jayaprana nih? Ah, jadi Jayaprana. Cang karena sing bisa, cang jadi raja. Kau? Ah, ci nah, ci nah. Cang ada apa? Ajin cang, ajin cang. Ci dadi. Ada Jayaprana cara empling gini. Yé, ada. Gianyar nih, Bos. Ini kan ada nih. Coba. Ah. Coba, ci malu, ci malu. Oh, cang jadi Coba. Jayaprana. Ah, coba. Oh. Boleh lucu nak buka lawang segan. Ayo, sing cocok, ci dadi Jayaprana. Hah? Ini Jayaprana ori. Aduh, ini Jayaprana. Cara empling ini sih. Ini, Bang. Nyetrum bikin lo. Saya sumpah nyetrum bikin. Angga cang betukar. Kéné Jayaprana. Kéné Jayaprana. Misi ngisiang kancut. Oh, misi ngisiang kancut. Aké nasi makancut nanya. Jayaprana. Jayaprana. Bisa, cang bisa. Bisa, cang bisa. Bisa. Ci. Ci jadi patihné. Patih Saunggaling. Patih Saunggaling. Cang Jayaprana. Berarti. Lah, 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 lah. Gusti. Gusti Saunggaling. Saunggaling, Saunggaling. Ah, Saunggaling. Iya. Nyoman, Nyoman Layon Sari. Nyoman Layon Sari. Inggih titiang, Ratu. Gusti Saunggaling. Mamitang lugra nawek-nawek titiang. Nyoman, Nyoman Layon Sari. Inggih titiang. Luung polong ngaji. Cara cicing emplek kan. Luung Nyoman Layon Sari. Bapak Gusti, Pak. Put sing gelis. Gusti, Gusti Saunggaling. Eh, Saunggaling. Saunggaling, ija Saunggaling né. Saunggaling. Oh, inggih titiang, titiang. Mon, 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 kéngkén. Pekrimik panjak. Mirip dini, di, di, di. Dija? Patih Sumida. Di, di. Aja masuk ya. Man? Iki. Wénten mangkin kéné, pawacana. Jani Nyoman kalajak bena. Kemu. Ngalih ada musuh. Ada bojog. Ada bojog musuh. Oh, ring tengah alas. Au. Wah, nggih kéto, Gusti. Ngiring. Nyoman majalan malu nembang bena nuju. Nah, jadi gini. Nah. Jalan ring tengah alas. Nah. Ngalih musuh. Gusti, kadadosné gelah suba pojosan majalan adi jeg sing nepuk-nepukin musuh. Nyoman. Jayaprana. Mirip Nyoman sing. Aduh, sakit pokoknya. Ini rasanya pada sebida lah, no. Sakit, Bu. Mirip Nyoman sing nawang. Ekan-ekané mula saja. Patih. Mabanding, mabanding. Ah. Patih Sawunggaling kal ngamatiang Nyoman. Wah, Gusti kal ngamatiang. Gelah kéto. Mati Nyoman jani. Oh, Nyoman. Nyoman sing ngelik-ngelik boong cang kipak-kipak sakit. Adi keles apa, Nek? Nyoman maciri kal mati berarti. Wah, adi jeg aluh-aluh kéto. Mapan Nyoman ngelah ané madan. Kurenan jegég, nyén sing tut, ngadén Nyoman mati sing boong. Ulian kurenan gelahé jegég. Ulian ngelah kurenan jegég, Gusti tega kal ngamatiang waké kéto. Nén malu. Kéngkén. To kadén waké kéné jejeh ngajak Gusti. Wanin-wanin ngajak Gusti Patih, cai. To kadén mendap-mendap kéné né I Song, anya dan I Jayaprana jejeh ajak Gusti. Né kéné, ia mula saja kéto. Lan begitu. Lan ia kan. Mula sekan mani. Hah. Lawan ka jani. Mai maju. Tepis aji lima kanak. Pepok bang aké ngantem. Antem cang Uluwatu. Uluwatu lengah. Watu. Antem, antem cang Uluwatu cainé. Tepis cang ka betih. Antem cang catik cainé. Tepis aji bungu. Waduh. Kan tepis aji bungu. Mirip kéngkén cai. Ah, cang masurya. Masurya, masurya. Kurang, kurang cai. Kurang cai. Mati. Yén katakon-takon Patih Sawunggaling. Yén katakon-takon, cang masurya nyan. Apa? Nyén, di duri, cang sing jejeh. Singa macan, cang sing jejeh. Jani, sekonen ci mati né di duri tempatnya. Mati cang jani. Aéng san suakan bungut cainé, no. Nyén jaké matiang cai. Antem cang cadik cainé. Eh? Nyén jaké antem cai. Antem cang iban cang pedidi. Hah? Omong iban ciné. Nyén jaké antem ci. Cang antem. Waké jaké antem ci. Antem. Antem. Suban buka cai. Di suban. Éh. Ngangsan wani dadi mara. Éh? Hah? Jani waké suba ngerti kén idep ci dini. Tetujon ci sing ada lén. Tuah makeneh ngancénan bena dini dadi macam-macam di Buléléng. Mirib né daging ci jani. Hah, boleh? Ya, Jero. Boleh, né? Aduh. Jero. Aduh. Adi! Ci gelah gara-gara. Sing buang cikal mati jani. Mirib apa ketagih ci setondén ci mati. Apa mirib permintaan terakhir ci né? Orang. Aduh. Menang, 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 Jero, menang, menang. Aduh. Lah, mati ci. Menang, menang, menang. Éh, coba jelang aja, Bos, jelang aja, Bos. Cicing. Gén, gén. Not naniné né. Gén, gén. Né madan keris Ki Tadah Bang. Apa to? Ki to keris. Keris. Tadah to amah. Amah. Bang to barak. Ki Tadah Bang. Keris amah barak. Ah! Macam-macam ci pusaka bener to kaya apa? Jero. Jero samen. Éh. Yén durus jero kemadam dia padam. Padam dia. Kaya apa? Éh? Bunuh lagu. Éh, éh, Jarji. Pusaka bener. Macam mana boleh macam tu lah? Bunuh lagu. Héi, éh, éh, botak. Apa mau minum? Ayo, ayo. Lo orang mau mati kalah, ah? Si papa si, papa si, papa si. Oh iya, mani ban. Sugra. Pusaka, mau dimain-main. Sugra, Jero. Wakti né. Éh, niki. Napi-napi lagi pengawal. Nggih. Kau. Jero niki ring riki. Nah, apa to adané? Nah, orang terlihat di sini. Orang terpandang. Ah, nénten purun titiang wani sareng jero. Oh, tidak semua masalah itu diselesaikan dengan berkelahi. Janganlah kita saling pukul, marilah kita saling rangkul. Janganlah kita saling hina, marilah kita saling bina. Janganlah kita saling paksa, marilah kita perkosa saja. Oh, cai nak dalam wacana ni kecil. Dan jero, nak nika sané wau nika titiang kari latihan. Latihan dadi Jayaprana, Layon Sari, jak I Patih Saung Dalem. Jero niki ja ngampet-ngampet ngantem ngancem mara pesu. Dong ci mara nak latihan. Nggih. Nggih. Nah, bener ada jero. Sayuwakti, wau titiang nak nguruk, mapuron, kalangé titiang melajahan déwék. Pang bisa titiang ben mani kuat, madrama-drama. Nggih. Angin generasi niki ring Gianyar. Dadi bener nguruk kéwala ngorang. Sing bakat ngabres-ngabres. Punapi tiang ngorang? Punén ujug-ujug pemesuang keris lagi nebak enak. Ada nyaman, cilaka matiang bener. Mak latihan, apa ora latihan? Bener kan sing awang ada dorin. Wéh, bena milu mau bena. Ah. An. Ya. Kéto masih cai banyu. Ya. Ayo, wéh lah. Suud bena macanda cainé. Ingetang tugas cainé kalawanin bena cainé. Sayuwakti madaging sakadi baos. Tangkil ring junjung ané dini. Pamekasné ané nguasa-nguasi jagat ring wewidangan Buléléng ngriki. Ida Gusti Nyoman Susaja. Dané. Dané. Nah, ngiring dané Gusti Nyoman Pusat. Pang sing ulian cai ngajak bena neret kawibawan dané. Sayuwakti. Jalan jani tangkil. Tangkil dané. Lang ci ngalih tongos. Nah, tangkil dané Nyoman Pusat. Inggih pamit lugra titiang Gusti. Durus-durus medal titiang pati ngasem. Oh, nak biang menguci ngerepet. Roh. Mawibawa to. Jero nak mawibawa nak biasané. Ya. Oh, padané, jeroné gedé. Man. Itu masih bareng. Yén monto té pamedalan bena ijo mirip alih angsai. Eh. Yul. Ya. Yén sayuwakti titiang nganggep, nglancanang lui sapamedal Gusti sakadi mangkin. Yén rereh titiang gumanti drika ring Indraloka. Ring Indraloka. Eh, waluya sakadi Sang Hyang. Mawibawa. Patut. Bagus. Patut. Baik, baik. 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 Baik, baik, baik. Yang baik. Tuh, baik, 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 baik. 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 Baik, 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 baik. Yang cara cicing makerah. Tuh, ini nabrak cicing dia dulu nih. Ah. Baik. Baik, baik. Ampurayang parek Gusti. Nah, Paman Song. Itu sanget bakat lantang. Nah, ada né wibawan bena dini. Nguasa-nguasi keamanan wewidangan Buléléng. Tuh tuah sakadi Paman Asem mengkéto masih parek. Ketekanan kau dah, kau dah, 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 dah. Inggih sayuwakti patut kadi pamecatan. Yén ten titiang sareng parek makakalih, taler panjak makasami, sané cucuk linggih sisira malih. Nah, diastun kéh cai ajak dua beragam untuk ngiring bena suksma. Yén sing ulian cai ajak dua ngiring. Patut. Yén nénten wénten masyarakat nak sing ada pemimpin. Nah. Tugas pemimpinné adalah mengintel masyarakat agar lebih maju, kan? Wah, kecil. Nah, pamekas pamedal bena né jani. Nggih. Sing jaga nén bena lakar kema macecingak ka Désa Bingin Banyan. Mangkin, mangkin dulu. Dados kadi rasa kekesuhan kayun Gusti Jaka Pacang. Ngungsi jagat Bingin Banyan. Menawi napi rereh mrika. Tetujon bena sing jaga nén, Paman Asem. Lakar nuntut ya tanggung jawab di gumi negara. Tetujon Gusti mrika ka jagat Bingin Banyan. Tuah nuntut ipun negara. Yuk, ada seperti pianaké negari. Sing atur kalangun benda silih. Sudah tahu anaké kalangun silih. Paman asa menemen itu masih makan. Yén foto téh jegég di negari, tuh, di orang. Aduh, cantik saja. Kadi rasa merawat. Matan bener. Kedateng bena i negari. Kita mung bena sing tepuk apa. Bro, dia. Dija-dija nang dija-dija nang tepuk api. Napi kal tepuk kidang. Asli rapi kidang sing tepuk apa. Oh, cantik saja. Oh, dia berangkat nyalon. Sing kecai lawan. Né Gusti sedeng kasmaran. Aduh, sedeng jatuh cinta. Yén alih kalau zaman jani. Napi nika? Boleh lima. Boleh lima. Aé. Mantap, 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 mantap. Aé, Gusti. Jani lantur pajalan menuju ke Désa Beli Banjar. Bangun. Gusti, Han, adi ja sepisan warungné jamuné, oh. Padahal nu semeng mah. Biasané, oh, jamuné to nak warungné to ramé gati. Oh. Lalu semeng mah. Adi cuma sepi kéné, adi. Pasti mengkep ini. Punapi niki, Jero? Sayuwakti kadi baos marep. Dong dadi jeg masepi sunya warungipun Mén Negara mangkin. Biasané ampun ramé niki pengepul mablanja. Napiang mangkin niki? Nah, saja Paman. Biasané mabuka warung pusing. Inggih, sayuwakti. Nah, bukan saja Paman. Nggih. Malih kemudian Mén Negara. Apa diarep bener? Ah, yén wantah kadi asapunika ten pawecanan. Elah, antuk titiang mangkin. Kéwala dados. Pang tawang kénkén diasa mah, yén suba nyalanang titah Gusti Dumatur. Ados! Raga! Masurya! Nih, kan sanggulnya lepas itu. Keles kanti bawa tiangé, loh. Aduh, tenang, bening, bening. Ternyata nasi idang bukan pasang, Cik. Raja lu kan bisa. Ayo, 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 ayo. Aduh. Aduh, sapunapi niki? Nih. Nih. Lelih kena nasi. Sampun. Sapunapi niki, wénten napi? Dados rasa ngedeng tiang ring jumah tiang puniki. Wénten napi niki? Ya. Dong mabading matakon mémé kapan anaké mawaké jadi kata. Sledeteng macan mémé Bathari. Ada né waké ngiring Gusti, waké Gusti Dumatur saja. Sing ké mémé inget tekén semayan mémé pidan. Kal ngaturang. Jani mémé lempas kena madan semaya. Ah, ingetang janji mémé. Ingetang. Né kadén mémé sesai nampah sahananing wewanlong dini di wewidangan Buléléng. Oh, mémé maan ijin. Mapan ijin itu makejang Gustin Waké né isi. Jeg cutetné jani masing waké liunan munyi. Cutetné mémé kal buin waké. Aduh, sampun. Sampun tiang kerangkeng. Yén tiang makerangkeng, sira ngawasé warung tiang mrika. Aman, bicara, Bos. Sira ngawasé, Gusti Nyoman, pesan niku ring warung. Dija tiang galang ngalih pepajang ngalih kidik anak. Lah, lulu tu. Terus nagih kéné, né. Minta tempo. Kayak bayar utang aja minta tempo. Napi niki, Gusti? Aduh, Gusti mau bangsa nih. Hei. Bener nulung mémé. Uring warung rompok kanti luwih gedé warung mémé. Dija janji. Ampura tiang tu, icén tiang galah malih. Icén tiang matanggah pang pajak alih kidik panak tiangé. Jero, titiang Luh Sutrini, titiang saking Manggis. Tetujoné titiang mriki jagi ngluduh Ida I Gedé Swangga. Tiang mireng orti kocap Ida sering mriki matunasan jero. Ring dija Ida mangkin? Dadi nika sering Ida matunasan mriki ring warung tiangé. Kéwanten mangkin kari lunga ka Banyuwangi. Yén kayun jeroé, dados dumun mriki, alemeng dados, ngetelun dados, dados mriki nginep dados. Dados dumun mriki, nika masandekan ring pondok tiang. Malih bos tiang atur. Masalah niki jeg gampang. Tiang bawa. Yén bo céwék lédang. Dadi mula Ida Gedé Swangga sering matunas ring warung tiangé. Aget niki, oh, Sudiana. Kan seger. Menak luwih ijo Ida, Mé. Ida anu lunga ka Banyuwangi, nu ada proyek koné. Wih, lancar saja proyek Ida. Iya, nak sugih. Ah, Mé. Aget niki Sudiana koné. Niki sampun manten. Saja dulu. Punapi jero, durus nginep napi ten? Niki galah sampun ngansan wengi, malih bos ila-ila ring margi. Dados rembug nuhun ado. Beli, jero nika niken raga nginep. Sampunapi, Beli? Kanggoang nginep. Kelas wengi, kulit sing mati, Yéning Ida I Gedé Swangga wénten mriki, titiang jagi nglanturang pamargi mrika ka Kalianget. Drika tiang kadi madué nyama, kari anggén tiang mina jero. Drika jagi jantos tiang Ida I Gedé Swangga. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Sampun ka Kalianget. Sira uning malih bos rauh Ida Gedé Swangga. Ya rauh Ida jero kan wénten mriki. Malih rica. Malih kini becik niki nginep. Sudiana kadén ada negara. Oh, masih biasa cari ini, Mi. Oh, ini nginep. Nah. Ya, anak gue, Pak. Ini. Biasa Carini. Apa buang beli? Nah, nah. Nah, mangkin terus tak, pesanan dulu dari pondok ya. Masiram dados, dados, beberapa langsung dados. Nah, Niki jalan. Jalan, jalan dulu. Gedeg-gedeg, mémé, nak keles, anaknya ke dalam. Aduh, sabar, malu. Mémé ngelah daya upaya. Apa daya, Mé? Pang sing kanti nak istri tekian kan ketemu ajak Ida Gedé Suaka. Terus? Mémé nak setuju sebenarnya cening nganten ajak Ida, yén Ida kacung. Harus ya. Aduh, suba. Ingehang. Nyanan, barengan masaré jak nak istri to. Yén suba tengah lemah. Hah? Suba asané rauh ring Gusti Nyoman Pusat. Jeg énggalan magedi ka kamar mémé. Bayang Ida macelep ka kamar nak istri to. Yang macelep. Kéné. Oh, kéné. Ya kena. Dua kereta mémé harus. Ya. Jelas dong. Gak setuju tiang mémé. Jangan, jangan pikirin kamu gitu. Baik, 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 baik. Jani suba madaya. Gusti, Gusti, mriki nuwun, Gusti. Ijo nak dong jegég. Gusti, nak istri jegégé punika sampun wénten ring tengah pondok tiangé. Pondok endi? Nggih. Malih, Bos, yén sampun galah wengi, panak tiang nagari lakar makisid ka kamar tiang. Gusti jak macelep sampun ka kamar nak istri nika. Punapi ja kayun Gusti durus, Gusti madué nika. Nggih, gelut dados timan, dados bebas. Nggih, wénten pinunas titiang. Yén sampun Gusti polih nak istriné punika, sampun malih pukul panak tiang nagari. Kénten yén pinunas. Kapan to, Mé? Yén jani, mungkin kena Mé nambah jelék gratis bebas. Sing perlu izin. Yang mau pamit dulu. Cekas. Aduh, mulus ke Déwa Ratu. Mulus ke Déwa Ratu. Duh, duh, duh. Duh, duh. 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 Kenapa? Sira niki, jero, jero, sira niki. Mi, buat ibu. Apaan itu, Wan? Aduh, mara sedeng klesanga. Mara sedenang iki kles. Mi, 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 mi. Mi, saja. Ang, ngono macam nae. Siap. Siap, siap. Waduh. Apa itu, Nyok? Nyok, putu. Putu. Jadi putu. Putu dalam proses. Putu, Nyok, putu, putu. Putu apa? Putu dalam proses. Ben kejap, ben, ben, ora, ben, ben, ben kejap, ben, ben kejap. Sampai. Ora. Sing, sing. Wis, wis. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, gitu. Man! Wéh, bener lah tuh, itu. Wéh, kemudian cai. Mah. Ini, eh. Senep-senep pasang menono pungki. Jeg suba punya gelesangan nih. BH-né nih. Oh. Aduh. Ya. Yén kéné unduk bener jeg anyang-anyang banget. Anyang. Aduh, dia masih dot nganyung-nganyung. Aduh, Jero. Di kéné-kéné kadi rasa ilang wibawa dadi pancen. Jeg tujan kéné bener kok ngalih cuman. Ayo, Doman. Milu, Ci. Tiang milu. Mai, marah. Tiang milu, ayo, Doman. Mai. Ayo, Doman. Singgih, Déwa Ratu. Dados asapuniki buanan titiang maurip. Jastata titiang mamuduka. Nah, ya, pun mangkin puniki, duaning kénten pamargi Ilo Sukreni sané sampun, mangkin punapi Pulau Pali sih kéto nah. Anggon pasucian nika sané mangda. Ya, saja. Nika. Mapan yasa man suba masih nutur ngajak beli. Mapan luh né suba ledeh. Né jani lan ruat sahanané mala ané ada di paukudan iluhné ban upacara sapu leger. Né, né jalané raga jak makejang malu. Pang sing nemoné ané madan mala pinaka. Jadi ada panak iluh, eh. Beli yang ke barang mampu. Beli, jak dua. Iki né upacara di barang ajak batu né ané lan malu jadi. Loh. Lah, tanya di tempat. Inggih, beli, titiang ngiring saparosan. Déwa Ratu, rasa-rasa liang keneh i déwék lamunan buka jani. Apa né mawinan? Sawiréh adané déwék di niti Banjar Bali Buléléng, tuan né mawinan sanget déwék liang buka jani. Adané lantas déwék dini dadi petani, dadi pemacul. Né mawinan sanget liangé asing tinandur sarwa buku, asing buku sarwa murah. Ngorang lantas déwék belog, sabatek ada anak teka ngitih darma tetimbang, tegar lantas ia baan tetimbangan anggo pakéwuh ia di keluarga. Nyak luung dandéné. Apa buin yén ada anak sakit teka? Bang ia obat, nyak seger, to ba mawinan i déwék bingung. Kénkén, bingung. I déwék ya nak ngrasang bingung. Idup kéné cara babakan buléné. Pekijian ada. Kéwala amun i déwék padidi tuara ada. Suba lantas nyaluk ané madan ngelaran grehasta asrama. Ngelah kurenan kéwala pianak déwék kondén ngelah. Kuwi déwék ané bekung apa ané bekung. Kéné kenapa temu dayo? Jang beli cakep mimpi dini nah. Jang cina-cina kebegal kok gitu. Yén amoné déh, sayang tiang kén beli. Tresnan tiangé, napi sané kirangan beli? Luh, da ja kéto ngomong. Sing nyanan kéto Luh mamunyi. Yén moné té jegég Luhé. Beli nak jeg. Tresnan beli sing ngidang ban beli ngorang, mungkin gedé tresnan beli marep beli malu. Yén umpaman cara sesenggakan tua-tuaé malu. Kénkén to, Beli? Tresnan beli cutet mabatun buluan marep beli malu. Kénkén batun buluané, Beli? Besik. Kéto masih tresnan beli marep beli malu, apa sing tuah? Beli jak mabatun ceroréng, nyén. Mabatun ceroréng, men kénkén, kénkén, tresna mabatun ceroréng to. Mabatun ceroréng tawang beli, ah? Mun saja mabatun ceroréng kénkén to. Pait makilit, Beli. Yén tresna mabatun ceroréng, Yéning sawetone lakar maparilaksana pineh pamineh ane luung, kéto Bagawan Luh. Nah, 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 beli semangat saya, né jani tiang lah pantun, Bang, tiang. Belah pantun, kéto, belah pantun. Men kénkén pantuné? Ka Banyuning meli layangan. Ka Bukit Batu meli carakan. Artiné, Luh? Kan Bumi Ating yang aku sayang, cintaku satu sampai akhir hayat. Kéto, jadi. Seperti itu, ah. Nyak basang beli, tumbén beli ningeh munyin Luhé manis kéto. Biasané. Nah, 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 orang. Nah, pang sing tiba masih pantun Luh beli ngelah pantun. Nah, nah, orang ini pantun beli ya. Don kepopok, don kebasa-basa. Asik. Don melinjo di payangan. Artiné? Bang cepok tusing merasa, bang pedo mapiayangan. Adah, beli nenek jemes tanduk di jalan raya. Apa artiné? Awak nduk lebih agak ya. Ah, nyai. Dah. Setengah. Mabanding nak sedo. Yé, nu mabanding. Dumuin bedang kemo, banding beli kemo nak sedo. Nah. Tuh, maro bener. Kéné, Luh. Pang sing beli nah ngorang tresna marep tekén Luh pang liu beli munyi. Nang luas ento malu. Foto beli? Amonto liun bintang pang tawang Luh. Wah, besik ada bintang kejora. Makénkén to bintang kejora ya, beli? Umpama yang beli amonto liun Luh kan di bumi ya. Wah, besik mula ané ngranang keneh beli galang. Yén tekanan? Yén lénan kén Luh. Aduh, to iwasin, iwasin to. Tepuk. Tadi genit pasang beli nah. Oh, tepuk, tepuk. Nah, bukan, bukan tepuk. Mémé, Bapa. Nggih. Cening sukrene kadén bapa nyir sing nang nyambat-nyambat ila karo teka, tut makesiab bapa mara. Ba, Mé, jeg demen tiang nepukin bapa ajak mémé, cara anak bajang truna, kija-kija jeg magentek. Magentek orang bapane. Ning, Sukreni, adané bapa cara busan kéto ngajak mémén cening sing ja ada lén. Tuangon bapa munganing keneh bapané makeluarga. Pang nyak paras-paros, gilik saguluk salumlum sabayantaka, pang nyak dadi keluarga bagia kéto yén bakawan cening. Nang dén malu ni. Dadi ja dina cening, cening mai, pianak cening I Gustaf dija? Oh, men saja to uling gumi bapa ngalih-ngalih cucun bapa dija ada nak cucun bapa I Gustaf dija ya? Oh, pianak tiang I Gustaf. Kali jani ya nak sudah melali, Bu. Melali cucun bapa. Bapa, Mémé, nah, ada né tiang teka mai, tiang buat ngorin bapa ajak Mémé. To ajeng-ajeng ané nak makejang suba lega. Oh, Luh, podinga. Uling sekat ada i cening Sukreni, dini sudah sanget. Iluh, Iluh ngajak beli dini. Saja pesan ento, Ji, buka raos bakat ceningé. Né mémé ngelah pangidih abesik kén i cening. Desan nyiputanga mémé nah, Ning nah. sesanané dini. Ngisiang ané madan Banjaran Baliné. Tumakada makejang. Sing ja ada nak bani lakar nolih déwék ené situ. Ngelah lantas magilah. Mula dadi ané madan pimpinan préman. Dadi ané madan prakanggo, sing ada maninin. Makejang ngep malinggep yén kowe situ ngorahang ané madan pemerintah. Kéwala. Kéwala. Idup mula ané madan di jagat secara-cara. Sing lantas sida lempas tekén ané madan suka kelawan duka. Diapin bena dadi ané madan pimpinan préman. Diapin déwék ané madan ngangwang, ngulur ané madan griya. Mamotoh, mamirah, mamaling, mameka. Kéwala sing ené namun keneh ké situ. Yén nyak lantas. Isidung ngisiang gumi dini di Banjaran Bali. Duh, ané mula alih kéné situ. Kéwala jani di Banjaran Bali déwék ngelah ané madan marayu, ngelah ané madan kanti. Ané madan ya idusan. Tuh mula ajak déwék. Marena-marena keneh déwék ini, ngudiang jorin déwék, sing ya kai lewas. Kéwala kanti beli jani mirip sing ada, iya menah maslawan. Cia lakuna. Besar. Woi. Cia kuyut piwang asa tawang mata sedeng kiapa? Ustaz. Aku sarwak pengucing. Nyén, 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 kelur-kelur né, nyén, kelur-kelur né. Siap. Sing kena pun Ustaz ningeh munyin beliné. Yah. Dong beli sidung, eh? Eh, kadang cang nyén beli. Beli sidung, beli sidung. Nah, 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 tiang cang malu beli. Ah. Mai, mai, aken, aken, aken. Hah, Séwa Raja. Aén. Ramén suung. Heh. Dija ci maan ngalih ping kéné? Dija. Né. Amuné kan artiné pencinta drama gong. Itu. Apa sebab-sebab beli? Seh. Dadi ci matakon ping. Men sedeng biasa pules timpalé beli jak sebab-sebab. Yé, nénten malu, nénten malu. Apa to? Sajan payas. Wah, betebel beli. Wah, banyak cara raja. Oh, sesongketan. Oh. Udeng songket. Saput songket. Bener ijo bos taman baju begini. Bajuné. Bajuné saja, iya. Songket. Belingsap jatiné. Ada beli ajak cang rampok ditu di Banjar Intar. Ijo. Banjar Intar. Banjar Intar. Ah, sesaloné Dua Aji Bondres. Wah. Aduh, Déwa Ratu. Saja. Wéh. Awak kepinané ngerampok. Aja. Bunguk masih sekayang. Ah, nang mai malu beli. Oke, oke, oke. Gas, beli gelur-gelur mara tu. Jangan sedeng masaré. Aw. Cang manipi nang. Dong manipi. Manipi. Aw. Tawang beli apa isin ipian cang? Apa isin ipian cang? Semaluné ngipi meju. Ngipi meju? Aw. Begitu. Yén bener ngipi meju. Aw. Yén nak lingsir-lingsir pidan ngorah. Aw. Yén ada nak ngipi meju. Aw. Pastika ciri, ciri luung. Wih, duweg beli ngatiang ipiané. Wah. Luung artiné to. Oh. Ngipi meju to artiné. Sing basang bener. Oh, artiné kotor-kotor ané ada di basang, bersih ya, makejang. Oh. Begitu bersih. Nomor duané ngipi umahé anyudang blabang. Ngipi umah anyudang blabang. Aw. Madugdug-dugdug mulai ipian luung ciri. Hah? Luung to? Yén umah anyudang blabang, sinah ciri luung. Oh, luung artiné to? Luung. Oh, artiné umah anyudang blabang, kan luung umah. Kedas. Kedas, eh. Begitu maan bantuan. Maan bantuan bedah rumah. Maan bedah rumah. Oh, artiné ipiané. Begitu né nomor telu. Né nomor telu lantas. Pada wang beli ipian cang. Ngipi kéngkén, Cipé? Ngipi manyi. Iya. Dini di bécén takon ada ngipi manyi cini luung. Cini luung. Oh. Ngipi manyi to. Dang ékar bos kami lo manyi. Kak, ada yang beli medi. Petang ékar. Héi. Petang ékar. Petang ékar ngipi manyi pada wang. Kilo pada man mas. Apa kudang kilo, kudang kampil. Iya, cini luung, cini luung. Nyenawang. Benyep disakit iraga ngerampok né. Liu man mas. Mapan kan ada target iraga besik, ada target iraga besik buka warung né Mén Negara. Saja cara munyin Gusta. Oh, sakéwala. Oke. Yén muntul liu pesan, mata-mata ditu. Yén iraga kudang tongos suba bakat apa dané bobot. Jeg sing taén ané madan ketara, sakéwala né suba. Buka warung ya I Mén Negara. Beli apa dané? Nyusun perencana to. Pang dua, pang telu, pejalané bocor semua. Nah. Kadi rasa beli uling telun, mesin dadi plus, ngeneh kang ané madan winaya. Beli kéto cang nak kéto masih. Oh, sambil cang medem, nyusun rencana to, kéngkén ja ben. Pang pedeng jani, pang sida ja mau apa dané, memaling. Pang sida mapi polih, Ah, nah. Yé. Woi. Mirip Gustaf. Usah, udah timpang sepenuh anak beli. Sun. Men kéngkén mirip to. Ini sekonden majalan ini madan ngerampok. Ah, sekonden luas kamu. Bela diri apa lagi? Yé, saja. Engsap, cang. Beli ada dua. Ilmu pencak silat itu. Oh, ilmu bela diri. Mapan mata-mata liu. Mata-mata liu. Kena ban jelék nasib nyanan ketara iraga. Kena. Mapan iraga ilmu bela diri iraga harus siap. Jadi, mapan beli sesuatu. Mapan beli ané saé nang maan muruk. Beli nyontoin tiang. Wah. Dong kar mamuruk kan banyak nih. Aos. Nah. Suang juga beli. Wang tawang kena di PJ beli. Nah, beli tuh. Nah, silang. Nah, jani boy deh kan. Nah, begitu, Bu. Siang iwasin beli uli dori. Yén bener muruk kan jadi itu ngoyong. Lah, beli nang aku udah beli muruk silat. Tepuk ada nyamuk dori dikit, timpalé kanyong. Mau makanan timpalé urusan nyamuk. Wah, weh. Nggak bisa ambil kamu dong. Weh, aduh, siang bisa. Eh? Hah? Bisa, ci bisa. Boleh, terus saya. Nah. Ais. Weh. Ada, ada, ada. Ais. Jurus apa tu? Jurus apa? Jurus apa tu? Jurus nyokot tebu sing mayeh. Iya, eh. Cut. Yén bo bener nyak melajah. Sakéwala igis-igis. Lakati, tinggal sudah mémé. Nyanan mémé ci nawang ben ci opak. Igis-igis lagi ngomong. Iya. Saja mémé ci besudu. Dayan beli suba. Napa bungut ci? Di, cening tiang wis panak makiné. Ya, Nek. Aduh, jegég, mémé ci jegég. Cek demen mémé cening. Demen. Ngajahan raga buka kéné. Nang mai malu cening. Kaukna, ci, kaukna. Kaukna. Aduh, majalah. Cening. Demen nih, bapak cening mapaurukan buka kéné. Oh, demen. Kan muruk masilat. Jangan ada nak mantap, wis. Sakit nih. Cening. Engkén, Mé. Udah nyanan malu cening salah tampi. Nu apa, Mé? Ning. Liu mémé ningehang orta pisagan. Nyama braya masadu ajak mémé. Sadu apa to? Cening koné dini ditu ngabegal, ngemaling, ngerampok. Kaya apa juga cening to? Eh? Orta hoax, orta hoax. Mémé jak bedik mémé ningehang orta di pisaga. Ada nyama braya ané ngorta tiang jelék-jelék to pang tawang mémé. Ia nak ulian mula dasar iri ati. Mula kén tiang, tiang orang kéné, tiang orang kéto. Tulis nak tiang. Bagus tiang mé. Ibu sana songkét. Udang songkét, siapa songkét? Bagus, Rustam, bagus. Oh. Ini bapak nih. Nih, mémé nak ngoné yang bener-bener. Adi mungkin keseng pugu nih mémé. Keseng pugu orang mé tiang. Fakta, fakta jadi namé. Yan unduk ngarampok, mbok maling, sing ada jelék to mé. Sedoné né raga ketara, ngarampok, mbok maling sing jelék. Yan mbok ketara, ada jelék. Buktiné, siang ngajak iblis itu luas. Oh, ngerampok mulih ngaba emas, ngaba perak, ngaba songkét. Nyén gaénan cang to? Mémé gaénan cang to. Nak mula panak magaénang rerama. Iya, nak menang di situ, Mak. Ning, mémé kal nuturang cening, jeg suud cening nyemak gaé kéto, Ning. Jeg terus kéto gén raos mémé, nah. Nah, cutet kéné, Mé. Mapan pasih ngalang peteng, tiang nak keluas ajak i Beli Situng, lakar ngrampok, cutet cang sugu munyin mémé, cang majalan. Mai, kalian. Nah. Déwa Ratu Agung, dados asapuniki, jeg kaparidugdug. Tan wénten genah sané becik sané bakatin titiang, Ratu. Napi suyaktiné titiang maurip driki? Ning, nggih, Bapak. Sukreni, apa sujatiné kaang cening uling dini to? Tiang tan ada kenapi, Pak. Sing dadi cening ngangkep-ngangkepan kéto marep ngejen apa. Seken ora-ora apa ané mawinan jeg jelék semu semitan cening ngejen apa. Bapak, nyén malu Bapak salah tampi. Pianak tiang I Gustang, cucun Bapak. Kéweh tiang basa sai nuturang, Pak. Nah, né jani, Pak. Tiang kadén basa sai ngorahang ajak Bapak. Tiang jagi mawali mulih ka mangkin. Né jani, Pak. Sing ja buang. Tiang jagi mawali mulih ka mangkin. Ning, yén mula waka kéto cara pangidih cening marep tekén bapa, supaya bebas cekah masih pangidih cening lakar mulih ka Mangku Manggis. Kéwala sakondén cening lakar mulih ka Mangku Manggis. Lan malu bareng-bareng ajak bapa nunas ica sanggah. Dumadak dumadik suéca Ida Betara ngicén pangangkar pajalan cening mulih ka Mangku Manggis, kéto masih cucun bapa I Gustang pang slamet. Jeneng ajak bapa. Nah, yén baik, Tuh, pang nawang beli. Kelah mémé aé. Kemit né. Kéné pelih, kéto pelih. Mula geginan nomor dua kirim angka, lebihan petang hidup. Nang gua apa? Apa adané? Boleh, boleh, boleh. Wéh, abang mas nipis aé nengeng makan. Nah. Jani lah. Silakan warungé Mén Negara. Saja. Nah, sarwa senjata semua. Waspada. Tetep siaga beli. Mapan sing kena pun. Mata-mata liu sajan. Nah, jadi kene apa deh? Sebuah warung ini mana karo? Beli aja kau lakun di kotak itu tuh bobol pipis si Mén Negara liu pesan itu. Siang. Kalau kau, Bang, lemari dia, siang mukul emas nih. Emas kecil aja kalau kau. Beli aja kau. Nah. Nah, jadi gitu, lo. Nah, jadi jalan. Oke, Raden. Siap, Pak. Siap, Pak. Dumadi rasa ada jatma duratmaka samat-samat iku warung ipun. Ih, adi ramé asané di warung to. Nak dengken kok. Sayuwakti. Wah, jelas maling puniki, Gusti. Pasti maling, coba. Nanti. Sekarang kata sama itu. Loh, saja Paman. Pan penuh ning si Paman di atas itu. Hah? Mak, kapan ini isi keamanannya? Sobek, sobek. Ini motor yang Tulung, tulung niki wénten maling. Aduh, tulung. Tulung titiang, Negara mai malu Negara. Aduh, cening. Maling, maling. Jero wénten maling niki. Maling, maling. Niki maling. Headshot, headshot. Siap. Headshot, jumpsuit, panggil jumpsuit. Siap. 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 Jah. Gusti. Sugra, sugra titiang, Gusti. Puniki anak lanang sané pada magusti puniki. Dan jatios puniki wantah putran Gusti sané mapeseng Gusti. Déwa Ratu. Inget ké Gusti Doké Guning. Gusti polih marikosa anak istri sané mapesengan ipun Sukreni. Niki sampun okan, Gusti. Nampek, nampek okan, Gusti. Aduh, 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 eh. Aduh, mati, mati, mati. Dadak lah. Hah? Bangkung mati nih. Nang japurai gitu. Aduh. Aduh, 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 Gusti, Pak. Wis suba raga jani. Anggon sesuluh di kala nyalan karma di gumi. Sayuwakti Patu. Yén suba iraga nyalan ané madan kemomo, pamuputné bakalan mati. Gampilan, gampilan, gampilan. Aduh, itu masih. Aduh, aduh, Gusti.